Nos ta responsabel den e trabou aki manera bo mi a trece dilanti e lo ta pica pa tur e e recuperacion aki ta bay ta perdi. Anto e ora y mas cu claro si bo calcula bo ta wak cu pa duna 700 florin via reparatietoeslag lo costa pais Aruba 180 miyon florin pa aña. Tumando e esey ta tuma full e surplus cu bo tin, ban bisa 1% ey, cu ta ya, ta rond di 70 miyon, bo ta tuma full esey, plus bo tin cu bay fia mas di 100 miyon di debe nobo, pa e ora nan bo cumpli solamente cu e promesa di paga e 700 e nan na lo cual cu ta bira e pensionado. Anto, si bo haci esey, e ora nan no tin placa, e ora nan pa paga debe, dus nos no ta bay cumpli a lo largo cu e reduccion di debe, pero tambe, hopi importante, no ta bay tin inversion, dus gobierno no ta bay sigui inverti, paso no tin placa pa inverti. Kiermen cu un solo promesa, y di cual un promesa mi ta bisa grandi y relevante, sigur den e proceso aki nan di formacion, pasobra cu bo a gana eleccion cu ne. Anto e ora nan bo mi ta haya cu bo mester por bisa pueblo di Aruba con bo ta bay paga pe. Y e no ta conta solamente pa señor Eman como formador, paso Aruba tin dos formador, kiermen bo tin señora Cruz tambe, formador di partido Futuro. Y ora cu bo ta scucha, nan ta bisa, no, Futuro ta esun cu ta bay haya e cartera di finansa. E ora mi ta haya cu e ta mas cu, nan ta bisa na Hulandes, eerlijk, cu Futuro tambe ta bin dilanti y bisa e ora nan con nan ta bay cumpli cu lo cual cu ta e promesa aki cu a duna AVP mayoria den eleccion. Kiermen pasobra nan ta e yabi. Nan ta bisa y afo tambe cu tene nan ta orguyoso di ta e yabi. Realidad ta tambe nan ta e yabi. Pero otro realidad ta, den scenario financiero cu nos tin, bo tin e yabi cu a porta bo ta bay habri.